Tatou tatalo. Faafetai tele lo matou Atua i lenei taeao. Glory, hallelujah. Matou faalatalata atu i lau afio, matou valaau atu ia te oe. Viia lava oe lo matou O le valaau Atua o i le lenei taeao faafetai, fou. o le valaau le Atua o le Hallelujah. loto faafetai i lenei taeao. Hallelujah. Ia ua e toe Hallelujah. taitaiina mai le soifua ma le ola o lau fanau. Ieova e le Praise Atua the lo Lord. matou Tama. Hallelujah. E le lava le gagana, e le lava matou upu le Alii. E sulaina ai lou alofa ma lou agalelei, o lou faamaoni, Hallelujah. ana le seanoa oe le Atua, matou te le toe Hallelujah. alafai mai i lenei taeao Hallelujah. fou. Hallelujah. A o le matou gagana i lenei taeao, faafetai, faafetai, faafetai tele lo matou Atua, i ou Praise the vavega, Lord. i au galuega mamana, fai Hallelujah. ai le Alii, ia o le matou toe feiloai fiafia i lenei taeao. Ioe Tama, Oe o le viia Atua oe. matautia, o le Atua silisili ese, o le Hallelujah. Atua e pule aoao, o le Atua e ou Hallelujah. mea uma. Faafetai Glory. tele Tama i lenei taeao. Lou mataisau ma lou silisili ese, lea ua mafai ai Viia lava matou oe i lenei toe taeao fou, laulua Tama. fesilafai le Alii i lenei foi taeao, Glory. aemaise le amataga Hallelujah. ia o tiute ma faiva o lenei aso. Taape ai o le tino Keriso i lavasiga aemaise le Alii ia o so o se valaauina. Faafetai tele Tama, faafetai Agaga Paia i lau taitaiga ia te i matou. Ia o le a matou sauni le Alii i le amataina o le auaunaga i lenei taeao. Tumau atu ia te oe le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga. Glory, Nei hallelujah. ma aso uma e oo atu i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amen. Hallelujah. E toe ofo alofa ma faatalofa atu foi i lenei taeao fou, ia, i lau maimoa silasila ma lau faafofoga mai foi i lenei taeao i le tatou tautua ma le auaunaga i le Global Kingdom TV. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou. Amen. Fai foi o tatou toe feiloai fiafia i luga o peau galugalu o le ea, ia, i le tatou talaiga, ia, aemaise foi o le tatou galuega folafola, e le gata o le Global Kingdom TV Channel, ia, ae o so o se tovine, ia, o so o se alaata, o so o se alaleo, ia, o lo alagaina ai le manumalo, le talalelei, ia, o le upu a le Atua, ia, viia, viia, viia le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. E faatalofa atu Samoa, ia, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia, e le nei taeao, ia, o le a taalolo outou paia ma outou mamalu, ia, ua outou paia sausaugata, ia, o paia lava e mai le vavau e oo i le faavavau. Ia, a o lenei taeao, ia, ua mamalu ma paia ma silisili ese lenei taeao, ia, i lou silasila mai ma lou faafofoga mai, ia, aemaise foi o le ma vaavaai atu, ia, o lo o tatou taufai manuia, ia, i le alofa silisili ese o le Alii. Malo afua i lau maua, ia, i le matagofie o le Atua, aua o lea ua tatou savalia, ia, le vaiaso lona tolu o le masina lona 11. Ia, o lenei tausaga ua toe o se aga, ia, o le tatou savalia lea o siufanua o le 2023. Ia, i le tatou savaliga ma le tatou folauga o le faatuatua, ia, o lo o tatou taufetuli ai. Faatalofa atu i uo ma paaga, Global Kingdom TV Channel, Hallelujah. so o se tafa ma so o se itu e fia o lenei kelope o lo o e mafuta mai ai. Ia, faatolima ma faatalofa atu suafa, loloto lautele o Iesu Keriso. E le mafai ona faagaloina le aufaigaluega totofi a le Atua, Amen. la outou tatalo, la outou tapuaiga, aemaise o ao sinasina o le talalelei. Malo faafetai, faafetai la outou talo leoleoa, ia, aemaise o le tapuaiga mai maota ma laoa, ia, aua le feagai ai, ia, o tama fanau ekalesia, o nuu ma le atunuu, aemaise o Malo, ia, aua le Atua ma lona finagalo. Ia, matou te faatalofa atu i lenei taeao. Ia, momoli atu foi le agaga faafetai tele, ia, tama faifeau, susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia, i le amataina foi o le tatou polokalame o le Tutulima le Afi, ia i lenei foi taeao. Malo le saili, malo le tapena, faafetai foi i le Atua. Ia le Atua. Ia i lana faamalologa ia te oe le Tama. Ia, ae le i amataina la le tatou malu taeao faaleagaga, ia, tuuina atu lenei avanoa i le Tama ia Leatinuu. Ia, ua foi le faafofoga mai a le tatou aiga i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Pastor. Na o se fia fono faapipii atu lava foi e tusa ai ma lau faatalofa ia ma lau faafeiloai ia i le paia o Samoa nei i taeao fou. Na ona toe fia faaopoopo atu lava e tusa ai ma lau saunoaga foi lea i maota gasegase, i latou uma lava o faataotolia i mai o le tino i maota gasegase e fia i totonu o nei atunuu o Aotearoa ia faapea foi atunuu mamao o lo o faapena ona aumau ai ia alo ma tama fanau a Samoa. O fea se maota gasegase e maua mai ai foi lenei faasoa ma lenei polokalame lenei taeao fou, ia po o Samoa foi. Ia, faatalofa atu ia te oe nei taeao fou, ia ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Alofa le Atua, ia pai atu ona aao ma faamalolo outou i mea o lo outou taotogia i mai o le tino lenei. Ia e le gata foi i lea, ia o nai o tatou uso, tama, tina, ia aemaise foi o talavou o lo o faapena ona nofo sala i totonu o falepuipui ma toese, e le gata foi i totonu o lenei atunuu. Ia faapena tuluiga uma o lenei lalolagi ia ma Samoa foi. Pe afai o outou maua mai lenei polokalame ma lenei faasoa i lenei taeao fou, ia faatalofa atu ia te oe ia i lenei taeao fou, tau ina ia i ai se taimi aoga nei polokalame mo oe, ia e te liuliu alo atu ai i le Atua, ia ae fulitua ia i tuuinanau ma mea leaga o lenei lalolagi, ia pei ona tatou mau e nei lalolagi e le tumau e le faia mo i tatou, ia lenei nofoaga ma lenei lalolagi o lo outou soifua ia ma matou aumau ai foi. Ua uma ona tapena e le Atua ia le nofoaga e sili mo tatou uma, ia o lona Malo lea e faavavau. Ia na faavaeina e le Atua ae le i faavaeina lenei lalolagi, ia e le talitonuga ia ia aoga nei faasoa ma nei polokalame ia te outou o e o lo o faataotolia i maota gasegase ia po o maota foi ma laoa i lenei taeao fou o i latou o lo o nofosala i toese le tatalo ia agalelei atu le Atua lana faamalologa ia ma lana faamalosi ia ia te oe le uso le tuafafine tama tina talavou ia o lo o faapena ona e nofo sala i toese ia i lenei lava ituaso ia faamanuia mai le Atua i lenei taeao ae le gata i lea ia o uo ma paaga a le Global Kingdom TV Channel ia o lo o faapena ona fiafia pea foi e lagolago lenei alaleo ma lenei alaata ia o lo o faapena ona maua atu ai se faamalosi foi faaleagaga ina ia taosoina ai pea lou soifua ia ma so matou ola. E taua tele ia le taulogologoina pea o le upu a le Atua ina ia tupu lo tatou faatuatua ia ma o tatou tumau i le tatou savaliga ma le tatou faigamalaga faaleagaga ia o lo o tatou i ai nei i aso uma. E i ai le manatu ma le talitonuga ma lo tatou vaavaai atu i lo tatou siosiomaga ma mea ua tutupu mai i o tatou luma, o lo o faamanatu mai ai pea ia te oe ma au ma i tatou uma, ua i le faitotoa le toe afio mai o Iesu. E le o se taimi tatou te toe faatamala ai, aua o le taimi tatou te faatamala ai, ia e galo ia tatou, o le taimi na o lea o le afio mai ai Iesu. Ia o se toe faamanatu lea, ia i lenei taeao fou, ia i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu, o lo o mafai ona maua mai ia lenei polokalame a le Global Kingdom TV Channel, ia i lenei taeao fou. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, ia i lau tapuaiga ma lau faasausauga ma lau sila mai mo lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Pastor, faafetai mo le avanoa. Ia, viia le Atua. Malo le saunoa i lau susuga i le toeaina. Malo foi le sausaunoa i lenei taeao. Ia, aua o lea ua amatalia foi lenei vaiaso. Ioe, viia Ia, le i le Atua. auaunaga a le tatou Global Kingdom TV. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao i le tatou aiga. Aemaise foi ia i latou uma lava lea ua ulufale mai i lenei taeao, ia, ulufale maia. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe i lou mafuta mai, aemaise o auauna a le Atua, o le tino o Keriso, ia silafia e le Atua le faaaunoaina o lou taimi, aemaise foi o le tatou galuega o le faasoaina lea o le tatou polokalame, ia i aiga o le au kerisiano, ia o so o se maota ma so o se laoa, ia aua e le mafai e le auaunaga nei, ia pe a tatou le galulue faatasi. Ia, ou te iloa lea la amata atu i le faapea le tatou polokalame i lenei taeao. Ia aua o lea foi ua amata le vaiaso. A faapea a o nei lea la alu atu ai le faamanatu masani ia ma le tuualalo foi a le tatou polokalame, ia ua lava ma totoe lena mo tatou i lea foi vaiaso. A. Ia e le mafai ona faagaloina. Tautuana lou saogalemu. Amene. Ia, i tiute ma faiva o lo o feagai ai foi i lenei aso. Ia faamuamua lou saogalemu. Aleluia. Totonu o maota ma laoa. Ia pe ke alu foi e fai sau faatau. Ia. Tautuana lou saogalemu, vaai lelei le saoasaoa faatulagaina i te malaga i luga o le auala, ia aemaise foi o Tulafono e pei o moli mumu, ia, o le moli lalumoli, a, ia, ina ua tatou malamalama uma i vaega na, ia, ina ia maua e tatou saogalemu, lea ua tatou vaavaai, ia, mo tatou molimauina le tele o faalavelave, ia, aemaise foi o mea o lo o tupu ma tulai mai, ia, ona o le faatamala ma le faatalalei, ia, ma le le faamuamuaina o le saogalemu. Amene. Ia, ma le agaga faaaloalo le atunuu, pei o le tulaga lea lea ua Ia, tau amata atu ai le ta polokalame i lenei taeao, o se toe faamanatu ma se toe fafagu i le tatou aiga. Moni ma faamaoni le saunoaga, Pastor. Manaia tele le vaega lea, pei o lea na ua e saunoa ai foi lele e amatamata atu ai foi ia le tatou vaiaso, a. Ona o lea ua e taua le taavale, a. Ia ou te fia fautua atu foi la au ia i le isi itu lea, aua leaga e a tatou vaai i le mea lea o le taavale ma le ave taavale, o lona uiga, e le na o le taavale e tatou te vaai i ai, a, a tatou te vaai foi i le tagata na te aveina lenei mea o le taavale, a, ia o lo o tatou nonofo i atunuu foi ia e foi lele malosi le Tulafono, a. O le uiga o lau faamatalaga foi lea i le pasa i le taeao nei, a, i le mea lea o le, o le laisene e ave taavale, a, ae te le i tago e ave le taavale, ia e mafaufau ifo pe i ai sou laisene. A, a tatou, o le a aumaia la Samoa foi lele e fai ma faataitaiga, a, o le mea lea e tau faasoa atu ai au ia i le taeao, i le tatou faalogo atu foi lea i faalavelave tutupu i mea tau taavale i Samoa, a, e tele ina fai mai o le tagata ua e leai se laisene, a o le taavale ua malepe, a, ua malepe i le lavea. Ia, pe e lavea ma manua ai foi se tagata ma maliu ai, pei o le tulaga lena lea ou te talanoa atu ai foi lea au Pastor, a, ae e te le i aveina le taavale, ia e mafaufau pe i ai sou laisene, a, leaga e na o le tagata e fai lona laisene e mafai ona tago e ave le taavale, a, na te ua le foiuli, a. Aua e pei o le taua lena foi lea o le o se faamanatu, a, ia mo tatou uma nei i taeao fou. Afai e leai sou laisene avetaavale, ia aua e te tago i ai, a, aua e tele lava ia, ia tulaga e oo mai ai, e sala ai oe, a, ia impound ai ma le taavale, vaai, a, ia a le alu alu e le uma aso lea la tuu mai fai ai, ia e ku le ko, oe vaai, o le a tele lava ia, a, ia, ia, ia kupe, tele kupe o le a alu ai, e ala itiiti lava se tupe e te alu ai e saili muamua lou laisene, a, ua impound le, le taavale ona o oe e leai sou laisene. Ia pe $500 ea le mea e mafai ona toe aumai i tua. A, ia ae aumai la i tua i le laisene foi o le tagata la e fai lana full license. A, e le, ia tasi o le a tele, o le a tele lava tupe o le a alu ai. A, talu ai le, i lou faatamala ma lou tago e ave le taavale, ae leai sou laisene. A, lua, e te vaavaai le taavale po o lelei, a, po o i ai ni ona pepa, a, lelei pepa, o la e i ai le lelei le warrant, ia lelei ia le, le registration. Ia na ua tou malamalama uma ai tatou o lo o nofo ma maumau i totonu o Niu Sila nei, a, ia o mea uma na. Ia ma le, le isi itu taua o le mea lea, oe lea e maimoa mai oe o le kerisiano, a, o oe o le tagata faatuatua, o oe o le tagata lea e te faalogo pea i le upu a le Atua i aso sa uma, a, afai o e fealuai i se taavale e leai ni pepa, a, o lona uiga, e le o e le o oe la o se tagata o lelei lau faalogo i le upu a le Atua. A, la e te vaai e taua uma pepa, a la e te fealuai i le taavale, a o oe o le kerisiano, O oe o le tagata lea e te sau e vivii, a, ma e faamagū, ma e tagi atu i le Atua, a, a o le pepa, matuai leai lava se pepa, leai uma pepa e lua, a, ona o au e i ai se, se, se mafutaga nuu alu ai, a, i se isi ekalesia ua alu foi i ai ina ua leai se matou sauniga i le Aso Sa lea, ae te i ua ou faalogo ai, o le, ou te le taua le, le igoa o le ekalesia, o le ekalesia kerisiano, a, Ia e tulai le, le, le tasi o, o faifeau se i tulou, a, o le uiga o lau tala lea e fai atu, le mea foi lele o lou fealuai, a, see, mo tatou uma, or even po o, tulou, le aufaigaluega paia a le Atua, mo tatou uma, a, e, e foi lele, ia aumai i, i auauna se faataitaiga mo le Ekalesia ma le aulotu, a, a ua, ua tulai nei ia le, Ia le faifeau fai lana tala fai mai ua ono masina o fealuai i le taavale e leai se pepa. O au la, ou te nofo fua atu ai i totonu o le lotu, ua matuai ou ova ma lou ofo. A, ono masina o fealuai i le taavale e leai se pepa. Ia a o le faifeau, pei, pei ou te avatu faapea foi, tulou le aufaigaluega paia a le Atua, e le o le uiga o lau tala, e le faapea o le a fia uma ia auauna. Pei o le uiga o lau tala, e i ai foi le isi tagata e faatamala a, le faiga o le pepa, a, faiga o nei mea o pepa ma vaavaai tulaga mo le saogalemu, a, ia, o pau o mea uma lava ua ave fai le warrant, ia siaki pau o taofi o moli, a, o indicators o a mea uma. Ia, pei o le tulaga lea, Pastor. Leaga lea ua e saunoa mai e taua foi le taavale, ia o itu uma ia e vaavaai ai, vaai i le tagata ave taavale, po o i ai se laisene, po o afea, po o le a le ituaiga laisene la e i ai, po o se learner, po o se restricted, po o le a. Aua e i ai taimi e tago ai le learner e ave le taavale, ae le o le taimi lena e tatau ona ave ai le taavale. E impound ai foi la ma le taavale, toe alu ai foi isi tupe. Ia pei o si au lea toe faasoso atu Pastor, manaia tele le tulaga lea ua ta amatamata malie atu ai nei taeao fou. Viia le Atua. Moni ma faamaoni. Ia, aua o le isi mea, so, o isi e feoai ma laisene ave vaalele ae feoai i taavale. Ia. Ae vaai la i le o. Ia, foi la lea. Ah. Te e alu foi le vaalele na, ah. Ioe, faaaoga le laisene ave vaalele. Ia. Na alu faavaalele a, ae le o le faapea o le o le laisene vaalele e alu le taavale ae vaai atu pe a, tau masani i luga pa. Ngala. O le saogalemu lava, lea e tuitui atu ai le tatou polokalame, ia, ma tuutuulaau atu ai i ou paia ma le mamalu o le tatou aiga. Ia, aua e i ai le taimi e faanatinati ai, e i ai le taimi e a oo mai le popole pe ua tuai le galuega, ia, pe ua tuai foi e piki tamaiti, a. Ia, everything falls on preparation. Ia. E ala ona e panic, e ala ona e over ma le, ma le saosaoa faatulagaina, e ala ona e alu i moli mumu, leai se tapenaga. Amene. A. E leai se, e le, e le mamafa i le mafaufau le mea lea la agai atu ai i le vaega o le aso, pei o le pikiga mai o alo ma fanau, ia, po o le agai foi i le falefaigaluega, a. Ia, ia. Kauga i itula e te agai ai i lou falefaigaluega e le pe toe tasi le minute ae faatoa e alu ese atu ma lou maota ma lou laoa. E kauga goka ahead. O, manaia lele. Mai mea uma ia. Ia. E, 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 a foi, e, e maua ai le mea foi lele o le filemu lou loto. Ia. Ah. Ia. Ae, ae behind loa, e rush loa. Ia. Maua loa ma oe e leoleo i moli. 5, 6, 7, 8 tausaga le matua. Ae a faapea la e faatali mai ai le tamaitiiti foi lele 7, 8, 9, 10 tausaga, ua matuai tele lava o le faaletonu. A, pei o le eseesega lena foi lele. A o le taua o le mea lea pei ona e saunoa foi Pastor, a, o le, o le, o le fai lelei o le plan, a, fai lelei ia se, se, se vaega foi lele e te iloa, a, a faapea ua le, a, ia, E eseese lava tagata foi ma, ma latou plan, a, ae lou, lou ita talitonuga, e mafai ona fesoasoani mai lou aiga iā oe, a, po o sou tuafafine, po o sou uso, po o sou cousin, a, or even foi ia tagata o le Ekalesia, a, pe a faapea o lea e te silafia e aoga faatasi lau fanau laiti ia le ituaiga age lea e 10 agai i lalo, a, po o le 10 agai i luga, 11, 12, 13, 14, a, e le fetaui foi lele ma lou taimi, a, ia fai lelei se feutagaiga ma lena tagata, a, talatalanoa lelei i ai foi lele faamolemole pe mafai ona ia na e pikia ia lau fanau, a, ia ona e alu lea e te faigaluega ma e alu e te galue, a la e te mautinoa lelei, a, a oo i le taimi e piki ai tamaiti la ua iloa ia vili mai lau friend, a, po ua piki ia tamaiti mea faapena. Ma aua ne i galo ia oe, ae totogi, ave sina seleni ma le tagata lea e help, a, ae le faapea na alu manao e alu le tagata lea e piki, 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 ia ae te le help i si ou uso foi po o even lava po o lou tuagane po o lou uso, a, ave se tupe e fesoasoani uku ai penisini mea faapena, a, pei o le o le taua lena o le tulaga lea pei ona ma talatalanoa atu ma au, ia e le o ia maua se atoatoa, ia a o tatou o matua, tatou o le fanau a Keriso, tatou te fetufaai i mea faapea, a, tatou te talatalanoa i mea faapea foi lea, e fetuutuunai ai le tofa ma le faautautaga, ia maua se mea lelei foi pe a faapea e avatu foi se maua fesoasoani ma se ma faamatalaga, ia ae logo malie i lou finagalo, ia a leai, ia toe faafoi mai se se maua tala e fai atu, a o se maua lea talanoa atu i le tulaga lea, mo le saogalemu o outou alo, ia ma tatou fanau. Ia, o au ia ua ou le toe pikia ni tamaiti, la ua piki lava e tamaiti ia latou fanau, ia lea ua enjoy lava au ia. Ok, se vagana la foi e i ai se taimi e valaau mai ai ia ia tamaiti ia au ou te alu atu e piki ni tamaiti, ou te fiafia lava la ou te alu e piki foi lele i si au fanau. Ia. Ia ma faatau se latou meaai i luga o le auala, a, faapena. Lelei lava le taufetuli mai ae tuu atu ia, a. Ia le aisikulimi a le tamaitiiti ia e enjoy ai ia momoli loa i le fale. Pa ma le kisi i le alafau, ia sau loa. Ia. Ia, a. Ma se mea faatau ai se lunch a papa, a. Ia, leai, e, la la ke iloa le mea e tatau ona fai mulimuli mai ia au. Ok. Ai tatou matua. A. Fiafia lele spend tatou tatou tupe i fanau a tatou fanau. A. Ia a o le mafaufau ia, ia la e ia latou. A. E le tau valaau atu e e o a o mai. Ia si au mea sia. Ia. Ia talia lea ma le fiafia se mea e mogomogo mai e tamaiti ia oe. A. Ia pei se au lea toe Ia, malo. faaopoopo atu Faafetai. Pastor leaga lea e te le i oo i le i le i le situation lea ua i ai. I Koitiki. I'm free. Ai, lea ua usu atu. La la sou finagalo, a o faafofoga mai le tatou aiga. E mafai ona faasafua lou fesoasoani a faapea e i ai nisi o le tatou aiga e manaomia le ia tulaga lea ua e saunoa ai e se se fesoasoani foi lele i le pikiga o tamaiti. Ia ona fesootai mai lea o lau susuga. E mafai ona ou alu e piki pe a fetaui ma le taimi ma ka mea ia e fai. Ae le e le mafai la ona ou fai atu ia ua lelei. Ia ae oo mai le taimi e fai ai se isi ka mataupu. Ae mafai. Pe a faapea e vili mai le tagata, a, faamolemole pe mafai ona e oso mai a, e piki. Ia, o, e aoga le tagata foi lele ou te masani ai, ou te iloa, ou te iloa tamaiti, a. Ia, ae le aoga foi lele soona vili mai o se isi, ke oo loa fiu kuku. Ma le isi mea, ia, e se upa le mea. Ia, o... Na o le fia avatu lava i lau susuga ona o lea e maimoa mai le tatou aiga i te ua O le loto o fesoasoani ia. E mafai ona fai. Ia. E mafai. I le uiga o lau tala, i le tagata foi lele lea ou te iloa. A valaau mai a ou alu, la ou te iloa tamaiti. Ae le mafai ona ou faia foi lele soona valaau mai o se isi, a ou alu ou te le iloa tamaiti, ou te le iloa foi lea tagata e vili mai, valaau mai. E te u o latou fiu e sue tamaiti mea faapena. A o ia se se fia valaau mai e masani e au. Faamasani muamua. Leai. O le uiga o lau tala, o le tagata ou te masani ai. Pe a faapea ua matuai manaomia lava se fesoasoani. I know your confidence. Malo. O ngā e kau, e kau mimi loa au ka kau kele masani. Ai vai faapea faapea ke ua vili mai se kenge po se fefine o le pikina pa haua. Sole. E io, ua le, e leai lava se isi o le tatou aiga e le silafia lau susuga. Ai la se i vagana ia le itu o alo ma fanau foi lele pei ona e saunoa. E lelei lava lou alo e piki tamaiti a lea e te masani i tamaiti. Ia e alu atu, faapea mea ka sole, o ai lea ulu po'o. O le isi mea taua i le mea lena, ia iloa foi la e tamaiti, o lea na, o lea na fai tamaiti o au lea e alu atu e piki. Mo le saogalemu, a. Ia mo le saogalemu. Ke ua alu atu foi lele, iloa, e iloa e tamaiti au, ae le fia omai. Ia, faapea tamaiti sole, pei se pau. Pei pepelo. Ioe. Faapea e le, e le fia mai ia, ia, ia mamo ke alu atu e piki. Ua laga ua oki ka mau tamaiti. Ke ola koe faapea ia kala tamaiti sole. Pe ia ua friend mama le ia. Pe ia ua friend mama le ia. Ia pei o le pei o le tulaga lena e lei lava le fofola pea i luma o le tatou aiga. Ia ne i te i ua pisi tele se isi ae manaomia se fesoasoani. Ia po o se ia leaga lea ua e saunoa e le se upa le mea lea. A o le loto fesoasoani ia e tatala so o se isi o le tatou aiga a. E mafai ona ou faia. Malo, malo faafetai mo le mo le loto foi ma le faufautua foi i le tatou aiga, ia, aua lava le saogalemu o nai o tatou alo ma fanau. Ah, ia, lea la ua mafuta mai le, le tauso, tautai o le ala. Ah, kasi lea ah, uso a auauna, ia, o lo o silafia lelei ia mea o lo o tutupu i luga o, o auala, ia, aemaise foi o le Aua e pei o le, o le uso lea ia Sio lea tele ina molia tamaiti. Ah. Oh, ie, sao. Lea foi la e vaavaai i tamaiti e ka age lava le 5 6 o le afiafi la e kuku i le bus stop. Ah, ia po o luma o le gate o le aoga. Ia, ia pei ona saunoa Sio i le isi aso. Le atu lava le pasi la, o le isi tamaiti ua moe mai luga o le nofoa o le bus stop. Ia, foi la. Fiu e faatali tama po o le tina. Ah. Ia ae mea sili faafetai i lau susuga o lea ua tala atu lou finagalo i le tatou aiga. Ia, tatou aiga, o ai lava e manaomia le fesoasoani, ia lea ua ae le o se upa, e le o se upa ia le E le o se upa. A manaomia le fesoasoani, ia fesootai mai ia le tatou auaunaga. Ia pe a fetaui foi ma pei ona saunoa atu le toeaina. Ia, ma se i faamasani muamua i tamaiti, a. Te oa susu atu le toeaina, ia, faapea tamaiti e leai se friend faapea i le matou tina. A ka oi te ua susu atu le toeaina e faapea mea tamaiti, e le poo le ulu o le matou. E le poo le ulu o daddy. Faapea tamaiti sole, e le i leva ona oki atu le makamae. E le i leva ona oki atu le makamae le matou vaai i le ulu poo. Fiu e mea koe i a fa mai ia, e fa mai ia Mary e tusa o le piki o kou. A le fa mai tusa, le matou le masani ia oe. Pei o o tulaga faapena, a. Kau masalomia ai le ulu poo i ngā vā. Ia, o le isi lea a, mo le tatou aiga i luga o upega tafailagi, ia o le uso ia Josio, ia o le isi lea uso e maua ai foi le fesoasoani. Ia. Ma o le taitai, o le tautai o le ala. Ia. Ia, manaomia fesoasoani i pikiga foi o alo ma fanau, ia, faafesootai ane le uso ia Josio. Ia, talitonu na foi ua tala atu lona finagalo aua foi le saogalemu o nai o tatou alo ma fanau. Se i sau, se i sau kau mela nga numera pastor. E kau tagata. Foi lele pe a faapea o leai se, e, se matua foi lele o la e i ai sona alo e piki i le pasi i le route lea e alu atu ai ia le kauso. A, Ia. e mea faapena, a. Leai, e sili ai faafesootai mai o i le ofisa. Ia, na ou faafesootaia lea o, na ou send ina lea o olua i Oh, mea yeah, te lua okay. o ai. Okay. Ia, o fiu e faatali atu oulua ua, ua ese le mea na ua lua o i ai, o lea e faatali atu le tatou polokalame. Te o ai o tagata, o la e pefu, o la e ua pefu a, faapea tagata ia e se loli. Ai tilotilo ko le pasi. Pau lea o le pasi e alu i le auala pefu. A o auala e o ai loli ma uka. A. Ia, o le tatou aiga, lea ou te vaavaai atu pei ua amata ona tatala atu i tua le... Ia ae faafesootai mai nei i le tatou ofisa. Ia, o au lea e avatu le faatagaga e o atu ai le aualii ia e avatu le fesoasoani. Ia, ae malo, malo le alaala mai lenei taeao. Ia, o le tuualalo lava ma le toe faamanatu, ia aua lava le saogalemu tatou uma lava, a, o e fai sau, le a sau galuega o lo o fai foi i lou maota ma lou laoa, ia, e le o, a faapea ua over oe i le 50 agai i luga, ia, e faaaoga techniques, a, tulaga faapena. A faapea o se galuega foi lele e manaomia ai le toalua, toatolu tagata, ia, vaai lelei po o nisi e... Ia, e aua te- fesoasoani. Ioe, o le saogalemu lava, ia, ina ia aua ne i tulai mai ni faalavelave ma ni mea i tulaga ogaoga, ia e le tatau ona tupu, ia ona fai lea ma tala faanoanoa ia te i tatou. Aemaise lava le siiga foi lele o ni mea mamafa. Ia. Lea foi lele ua matua mamafa foi lele, a. Ia, fai foi ma le poto. Ia. A. A silasila atu foi lele e le mafai ona siiga ona ia, ia taatia. A. Ia. Se i maua nai nisi tagata foi lele e fesoasoani e siiga i luga. Te ua pau ae mau ai le vae, i lona uiga e manava atu lava tagata la e mau ai lava le vae, a. E mea kau ia, e mea kau ia le sii ese o le mea e kikilo ko le taatia mai. Mai, o ka vai matua, ai taatia mai. Ia o fautuaga i mea lelei. Fai ma le poto, aua e te fia malosi. Moni ma faamaoni, a. Aemaise foi totonu o falefaigaluega, a. Ia, ia. E fuafua lelei, ia i ai le poto ma le atamai foi. Ia e te iloa ai le mea e te saogalemu ai ma le mea e te le saogalemu ai, a. Ia matua o mea uma ia nga i totonu o falefaigaluega e aoaoina ai. Le safety i tua o falefaigaluega, a. A faapea o le fale faigaluega foi le fai gloves, ia fai gloves. A, a faapea o fale faigaluega foi le la e tatau ona uea le koko, maka foi lele ia faaaoga. A, mea faapena. Ia ua laga i isi fale, foi lele, e uiga lau tala, o le fale na ou sa ou faigaluega i Ausetalia. A, tele o tamaiti Samoa sa vali ai. A, Vali ai foi lele matua o mea ia e vali mo, mo, mo mea foi ia e fai ai ia, ia, ia kangkau, o tank, a. Tonu, ia, ia. Ioe. Pei la e toatele tamaiti Samoa e vali ai. Ona la e, e lelei o le vali a tamaiti, ae talavou le aualii, a. Ke iloa lau tala. E matua e, o le Tulafono lava ia e fai le mask na e tago ai le ua spray ai lea. Ah. Ke iloa tamaiti na, ke le vaai e spray, oi e fai se mask ae spray tamaiti na. Ia na alu alu lava mamai. Alu alu lava mamai e matua la e, o Tulafono ia e tatau ona fai le mask. Ia. Ua spray ai loa matua le vali. Ia. Ah. Ia o tama na, tamaiti Samoa. Ah. Ia, o la e fai lava i le taimi o la e malosi. Ia. Ah. Ia. Ia, a o la e akiaki mai lava e le vali ia, tulou ia, le mama ma totoga. Ah. Mea la. Pei o le taua lena, pei o le mea lea e talatalanoa i totonu o falefaigaluega. A, ia o le isi mea, ia o seevae, a, a fai mai a la e fai mai e fai proper shoes, ia, fai lelei o seevae. Ae aua le fai mai ae fia alu atu e fisio atu faapea o lau lau pea Nike fou lava le, a, Ia. mea faapena. Aua e i ai lagona faapena foi o isi tamaiti ma isi tagata. A. Ae le iloa seevae o le isi la e mimiti. Ae le iloa seevae o lana tama le le. Matautia alii le mea lea ua tau faalogologo atu ai alii pei sa e faigaluega i se fale e fai ni meatau alii io. Ia. Aua leaga ou faigaluega i Ausetalia, e fai meatau a fai meatau so o se ituaiga meatau lava, e oo i pulu. Ia e malie le kamupani, tusa e te alu atu saini lau konekarate foi lele aua ne i e taua mea la e fai i totonu i o. Ia. Tautia alii sole, leai la se vaega o La ala ia o fanga o sau ma. Kasi la le vai la le ke fautua le tatou aiga saogalemu a ke nofo mau fanga le o o faasa i totonu o le atunuu. Malo. Pea pea a fai atu mai ni fanga nga mo Ma se foi lau fagota, o le isi lea numera o le ua alu i luga o le au maliliu mai i le sami. Ia, sao a. Ia o le matamala lava ma le le Ia. tausi tulafono. Ia, a foi la lea. A faapea e alu i sami, a faapea e agai e faaaoga le maka fagota. A ua le alu i lalo e leai se maka fagota. Ia ku malu sami e leai se maka. Ioe. E pa o le afu ke le po le fe. Manaia tele tulaga lea. A, foi lele i latou foi e fiafia e o i le sami. A, foi lea o e makau pe kakau upega ma mea faapena. A, ia mo le saogalemu a. A, e tatau ona faalogologo lelei foi lele i le tau. Amen. Pe lelei le tau, pe matagi, pe afa, mea faapena. A, ia matua foi e i ai le upu a tatou Samoa. A, ua leaga o Samoa ia, tulou. Leaga foi o Samoa ia e faapena uiga o tatou Samoa. O la e alu atu lava e vaai atu o la e galu ma, a, ia ma malosi mai le savili, a o la e fia alu lava e, a, fia alu lava e fai le mea lea e manao ai. Ae le iloa. O le mea foi e fai mai, a, o au i taimi o i Samoa, e leai se... Tiga agi le afa le vao Upolu ma Savaii o tala. Te ke ua la kuma fiu ko rua va kari kari ko wa mo le koi foi mai. So le koe ngā mea faapena. Leaga e i ai le agaga faapena o foi lele o tatou atunuu. E i ai le loto faapena foi lea o le tatou atunuu e foi lele e finafinau foi lele, a, finafinau foi lele e gaugau e, a, a le iloa o la ua oo i le situation foi lele e afaina ai le tagata i le, a, i le malosi o le, o le savili ma le matagi ma le galu, a. Ia, o tatou Samoa pei e faapena foi lele, e sao ai lau saunoaga. E moni faamaoni. Faalogo i talanoa a isi ou alii sole. A, e le, pei la e moi lau saunoaga. Fagota i le vao Upolu ma Savaii. Ae la e agi le ofa. La alu loa e fagota. Fiu le toalua e faatali mai. Ua le toe foi mai. E lelei lava la le fine foi lele alofa. Ia, a o le fafine foi lele faapea e le saua ai ae le iloa. Ae faapea le fine, ia make loa. Ia, ua, ua, ma le isi mea, foi lele, a, o i ngā tulaga la i ua e aumai o le fafine alofa ma le fafine, a faapea la le fafine foi le, e le alofa, a, koe, koe ka mea o le faasaua. Ia, saua i le, le foi le i tinā ma tamaiti. Faapea ai Pe o polokalame la e oso i kemi. Ia. O le sauaina o tinā. A faapea la e te tulai mai se mea a. Lona uiga na na po o le a le mea e tupu mai lona uiga ua ese foi le tagata e takitala ia. O koe mea la faapena, koe ngā fafine faapena, e leai ma se tagi pe a le iloa ka malo. A o le uiga o lau tala, o le agaga tupu mai sa ia sau loa ma lau kikala loa ua alu le alii. Sau lava lou vaai soo atu ia oe i live, ese le manaia o lou leo ma lau makaka. Ma le iloa le vaafagota ma kola, ia sau loa. Sau loa ese, ese lou aulelei ma lou poto ia. Ke makamaka soo atu ai a oe le live, matua lelei o lou leo koe lelei lau kākā. Ia, malo. E pei o nai tulaga lena lea ua toe fagufagu atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, aua lava le amatalia foi o galuega fai o lenei vaiaso, ia aemaise lea ua tatou aga atu i le faaiuga o lenei tausaga. Ia maua se Christmas fiafia, se taimi fiafia ma le aiga. Ia ae leaga ae tutupu mai ni faalavelave ogaoga, ia ona o le faatamala. Ia ona fai lea ma lape o le tatou folauga o lenei tausaga. Ia, Kirisimasi faanoanoa ai loa lea. Ioe. Tautia alii, a oe lea aveese lou mafaufau ma le mea lea e te saunoa mai ai alii, na e faigaluega i fale ia e fai mea kau ai. Ia. Ai ua sioki ni mea kau i o le kaua la e fai a lea ke ai ua manaomia mai nisi e toe fau nisi mea kau alii a lea ke. O la e toatele lava le vaega la e agai atu i ai i o e mo ai nei latou galuega. Ae manaia ia o le faigaluega lelei totogi ia. Oi le. A la mea ua e tuua ai le. A ua ala ona matou toe foi mai ai i inei ona o lou granddaughter. Ua. O ia galuega ia laga okay ia galuega. Ia, okay ia. Foi mai ai i inei au. Ke le i koe fia sau nei. Ke le i koe fia sau e lele ona lelei galuega maua. Ia, tupe lelei, ia faapena. Ia lelei foi le aiga ma. Ia peitai ane ua koe fia foi mai foi ia lou afine matua ma lou toalua fai mai ua vevela. Ua vevela tele ia Melbourne. Ia lena la la na omai ai loa ia mulimuli mai foi ma le tina ia kulikuli mai ia granddaughter lea a maua lea sa ma tausia mai a. A o laitiiti ua matua lea ua pe ua 19 nei ona tausaga. Ia o le tamaitiiti lena na ala ai ona matou toe foi mai nei. Ia lea la ua matou foi mai nei, ia lea la ua ua alu atu ai loa e moe faalelei mai le tugamau. Ae se i ou tafaofao laitiiti. Oh, talofa e. Ah. Malo, ou te iloa lea o le a ta see i lenei taeao. Ae ta te le i oo foi i le tatou malu taeao faaleagaga. E momoli foi le faamalo foi i nisi o tama fanau o Ia, viia le Atua. O Ekalesia e fia ma tama fanau o Samoa. Ia, lea sa faaiuina le latou taumafaiga i lenei foi tausaga i tulaga o aoaoga. Ia. Pei ona i ai foi le faamoemoe sa tatou i ai. Viia le Atua, matagofie lava. Faagaeetia le loto ma le agaga ia o le O le agaga lava lea saili malo o tatou Samoa. Amene. I so o se vaega lava, ia, e ese le matagofie foi le vaavaai ia i le latou foi taumafai. Ia. Ia aemaise lava ia alo ma fanau tupulaga talavou. Ua ese le matagofie o le lata vaavaai foi lea. Ae toatele ni talavou e naunau i le upu a le Atua. A. Ia lea la e avatu ai foi se faamalo ia lenei taeao i le tatou kolisi, ia, a o lo o aotauina ai ia alo ma fanau o Ekalesia ma tama fanau a Samoa, ia, a le King's Leadership College, a, po o le KLC, ia, i, e le gata i tonu o Aotearoa nei. Aua o lea sa tuufaatasi le faamoemoe lea o le faauuga Aukilani, o Hastings, Napier ma Wellington. Ia, ia. Malo le tauivi, malo foi le finau i lenei tausaga i aoaoga. Malo le finau. Ioe, viia lava le Atua. Pei o se isi lea vaega e avatu ai se faamalo i lenei taeao, aemaise foi le staff, a, susuga i puleaoga ma faiaoga, ia aemaise o i latou uma lava o lo o galulue ia ma faaaunoaina foi lo latou taimi ia aua le aotauina o, o nai o tatou tagata Samoa. Ah. Ia, viia le Atua. Pei o le isi lea vaega alii le atunuu la. Manaia. Viia le Atua. Pastor, ua e saunoa i le mea lea, foi lea o le manaia o le mea lea, i foi i le agapo a, i le taimi foi lea na fai ai le laugatogi foi ma maua o receive foi certificates a latou a. Le isi mea manaia i lau, i lau makamaka foi agapo ina ua tatou foi pue ia le sauniga a le Kings a leadership a. Foi lele i le manaia foi lea, manaia o le ua omai Ueligitoni, ua omai Hastings, a, omai tuufaatasi ma Aukilani, oka se manaia. A, foi lele, manaia e vaga lea ia au ona le, ona o lea ua omai uma a, omai uma ia aai ia omai i le mea e tasi fai le faauuga. A, o matua manaia ia au ia. A. Ia, o le isi itu, foi lele pe malie ai lava au anapo, le taimi, le isi taimi e i ai nai tama e toalua na ou maitaua anapo, a. Le taimi na valaau mai ai le isi tina na, ua galo ia au le igoa, a. Sole, a ka faalogo atu nei, foi le valo atu i lalo a le tamaloa, ai o lona, a. Ai o le o lona faletua lea, a. Valaau atu, malo baby, o le a ma le a, a, Peretania e tagata, a. Tusa o se o lo o aumai ai se feau foi lele manaia, a. Foi lele o la ua pei e foliga mai foi lele la ua alu le tina e receive lana lana certificate, a. Ia, a o lea e valaau atu le tama. Ka nofo lea mo ka mafaufau, po o le mea ua ua uma le aoga a le tama pe pe po ua aoga le tama pe leai. A, pe tasi na fesili tele foi lele la ka vaavaai atu i le gaugau, ia toe valaau mai le isi tina toe alu atu ka faalogo atu, a e feoloolo foi tala a le a le tamaloa lea na valaau i lona toalua i tala a le isi toeaina lea ua tau valaau foi ia i o i le tina foi lele i mo le mo le leo ma le alaga o le olioli ma le fiafia lea ua puna i totonu o loto o tagata. A, o i e aumai foi lele pasta e pau tilotilo foi lele i ai i upu foi ia a Iesu, a, ua sinasiga saiko, a ua laitiiti i le aufaigaluega, a, o faapea lea, wow, atonu o lea le matagofie lea, a, o le vaai atu i le toatele o alo ma tama fanau a Samoa. Ta te mafaufau lava la taitai i si o tatou atunuu, a, tatou tagata, a, o lo o nonofo i nei atunuu, a, ua tatau ona oo i le taimi foi lele ua faaolaina uma Samoa, a, malamalama Samoa i le talalelei, ia ma faaolaina uma ia si o tatou atunuu, ia o lo o nofo maumau i nei. O le gata i le isi itu manaia foi lele, Pastor, le tele o le mea o le talavou. Ia. A. Amen. O le aoga la o le talavou, e mafai ona alu foi lele faamisionale. Ia. A. Pe o nai nisi misionale ia lea na, a, lea na oo mai foi fai a latou faatalatalanoaga ma lau susuga. O la e, o la e sauni e o. A. Ia. Pei o le taua lena foi lele ati, o le tatalo, ina ia tutupu mai talavou ia na ka vaai i ai, ni talavou e totoa, toa le loto. E mafai ona tuu le aiga, le tama, a, ma le tina, or even a boyfriend or a girlfriend, a, e tuu uma ae alu e alu e, a. Amen. E fai le finagalo o le Atua, somewhere else, a, i le lalolagi nei, o fea mea e valaau mai, e sau, aemaise lava la atunuu Musalemi, a, i Asia, a, tai pei o Filipaina, o Indonesia, a, atunuu uma na, a, i Asia. Ia, i ai isi ni talavou foi lele, Pastor, pe o le uiga o lau tala, e toa le loto, a, e toa le loto, ia lagaia e le Atua lona loto, a o la e, o la e talavou. Ia. A, e le i o se taimi foi lele e fai ai sana filifiliga foi lele faapea e fai sona aiga. A, ia atonu e le o le taimi nei, ia a ia i ai le agaga foi lele, ona o lea ua alu ma faalogo i le upu a le Atua ma le aoaoina o le upu a le Atua. Ia pei lava o mea ia e aoaoina i aoga, a, le upu foi lele, na o le lua mataitusi, go! A, go! Ia, pei o le uiga lena o le manaia tele o le faauuga lea na tatou maua ai anapo, tagata matutua, ia o le tupulaga foi lele middle age, ia seia oo mai i talavou po o le au single i latou e le i faia ni aiga ma, a, ia pei se au lea vaavaai foi lele i ai. Ae manaia tele pei ona e saunoa Pastor. Malo, moni ma faamaoni. Ia, ese le taua foi o le tulaga o le aoaoina, ia, ina ia mafai ona faaaupegaina ma faaaogaina, ia, i le feau ma le galuega. Ae pei ona tatou malamalama, ia ua sinasina le saito. Oh. Amene. Ua manaomia se aufaigaluega, ia, ae faafetai foi i le Atua i le tamā ma le tinā sa auala mai ai le faaaliga ma le tofamamao a le Alii. Ia e ala foi i lenei aoga. Ia aemaise o so o se aoga Tusi Paia, aua o le sini lea ma le faamoemoe o so o se aoga, ina ia mafai ona faaaupegaina taitai o faifeau, o alo ma fanau, ina ia e toe foi la e ave le talalelei i le mea la e manaomia ai le aufaigaluega. Amen. Amen. Ia, e ese ma le taua. Ia, momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai foi a le tatou polokalame, ia, i le staff aemaise foi o le pule aoga ma lana pulega, ia, e tusa ai ma le faamoemoe. Ia, ou te iloa lenei taeao, ia, o le a ta tala mai faasolo. E pei ona i ai le tatou autu i lenei taeao, ia, ona o le manumanuga foi le tatou taimi, ia, aemaise, ia, nisi o le tatou aiga, ia, o lea lava e lala mai, ia, aua le malu taeao faaleagaga. Ia, ia maua se savali mo i tatou i lenei taeao, ia, tatou te folau ai foi e le gata o lenei aso. Ia, o lenei foi vaiaso ke o ai nisi e le toe foi mai. Ia. Ia, e tuu atu loa i lau susuga e te seu i falemua aua foi le ta faasoa i lenei taeao. Ia, viia le Atua Pastor, faafetai mo le avanoa. Toe fia oo tasi atu lava leaga e i ai le tusi lea na ta faia i le vaiaso nei. Pei o lea pei e tau ave ai lou mafaufau i le uiga o lau tala foi lea i alo talavou. A, lea na ta matamata foi ma vaavaai i anapo ma le Aso Faraile foi lea i le faauuga ma a, pei o le, o le, o le talitonu lava au ia o le generation lenei mo latou. Ia. A, pe afai foi lele e toa le loto. Ia. A, afai e toa le loto ma tilotilo foi lele i le mau foi lele na talatalanoa ia Ieremia, a, pei ua toe tau ai lou mafaufau le fai mai le Atua, na ou iloa oe. Ia. See, na ou iloa oe ae le i ai oe i le manava o lou tina. A, Praise the Lord. Na ou faauuina oe. A, e tolu mea. A, na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Ua vaai, tolu, tolu, tolu mea ia e faamatala mai i le fetalaiga a le Atua i le tagata nei, tagata o Ieremia. A, ia fai foi la oe maimoa mai lenei taeao foi lele o se talavou na e faauu i po o se isi aoga. A, i le mau lea ua ou toe fia faamanatu atu, pe afai o oe o se talavou, a, fea lava na e faauu i lenei tausaga. Ia. Ua oo i le taimi e tatau ona e alu ai. A, ia ma o upu ia e faamalosi atu ia te oe. A, le atalii po o le afafine i le Alii. A, Amen. Na silafia lava oe e le Atua, ae e te le i ai. A, na faauuina oe e le Atua, ae e te le i ai foi. Na tofia foi oe e le Atua, ia ae e te le i ai foi. O i tatou te iloa ai le matautia ma le silisili ese o le Atua, lea ua valaauina oe e te alu. Amene. So, ia faamanuia la le Atua ia oe pe afai ua fai sau filifiliga lelei. A fai atu loa e te alu, alu loa. Ia. Ia viia le Atua i lenei taeao. Ae manatu o le a tatou ola i le tatou mataupu ma le tatou faamalosi ona o le tatou taimi. Lea ua silasila i luga o le o le screen lea ua ma tuu atu ai ia le ulutala lea faapea o le leo leo mamoe lelei. Ia o le tusi a foi lea ua e faalogo soo i ai. A, tusi lea o Salamo e 23. Fuaiupu muamua, na le ono lava ia verses o le, o le Salamo lea. Ae manatu, e, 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 e foi lea, e tele ni aoaoga o lea i totonu o le Salamo lea. A, tele lava o taimi, tai pei la o le ulutala lea, lea ua e silasila i ai, o le mamoe, o le leoleo mamoe lelei e sao. O le leoleo mamoe lelei le leoleo lea. O le leoleo mamoe lea, lea na iloa e Tavita. A, Na iloa lelei e Tavita le leoleo mamoe lea. A, e le i pogisa i le mafaufau o Tavita le leoleo mamoe lelei lea. A, o lona uiga la, a tuu mai i le taimi, matua lea ua uma le taimi o Tavita. A, long gone, ua leva. Ae, ae a aumai i le, i le taimi lenei, faafefea oe lea e te maimoa mai? Faafefea oe lea e te matamata mai i le taeao nei i le faamalosi? Ia faapena foi maua. A, o lo o O tautala mai la le Salamo lea 23, a, ma, ma tusitusiga ia Tavita, ona o le Atua lea, a, po o le leoleo mamoe lea, na iloa e Kavika. Na malamalama i Kavika, e le i pogisa le mafaufau o Kavika le leoleo mamoe lea. A lea fai mai o le le o o o ai na leoleoina ia ia Kavika. A ae tilotilo i ai, o, o le Atua lea po o le leoleo mamoe lea, o la e faatatau i le Atua. A o le mamoe o Kavika. O ia, lea fai mai Kavika, o ia o le mamoe. A, a o lona leoleo, o, o, o le Atua. A, o lona uiga la, a oo mai le taimi lenei o lo o outou soifua ai ma tatou ola i lenei foi auga tupulaga, a, Ua leva ona alu Kavika ia. Ua uma le taimi o Kavika, uma le auga tupulaga la. A lea la ua ka, o le tatou auga tupulaga, tatou tilotilo la i le Salamo lea. A, po o le a sona aoga, po o le a se feau o lea fifi mai totonu o le Salamo lea a Tavita ma upu o Kavika lea na fai i le Atua. A, ia mo tatou, mo oe lea e ke maimoa mai, oe le kerisiano, oe o le tagata faatuatua, a, o oe o le, o le aupaia, o oe o le, o le aupele, a, o oe o le, o le tagata o le Ekalesia Keriso Iesu, a, o le a se mea tatou te aoaoina mai i, a, o le a se mea o lo o faamanatu mai le, le tala lea, ia mo tatou, a, ia, i le taeao nei. O le a ma faitau atua la, ia ona ma taumafai lea ma te faasoa atu ai, ma talatalanoa atu ai, leaga e le tasi se mea e le na o le leoleo mamoe le, le i i, a, ua tele lava na e faalogologo ai ma e faafofoga ai o lauga o le leoleo mamoe lelei, o le leoleo mamoe lelei, o le leoleo mamoe lelei. Ae le na o le pau na. A, leaga o Kavika lea e tautala i i. O lea e tautala Kavika i le leoleo mamoe lelei. A, o lona uiga, a tatou aumaia, e tatau foi la ona tatou tautala faapena i, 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 le, i le leoleo mamoe lelei lea. A, e tatau ona tatou iloa, e tatau ona tautala e pei o tautala a Kavika lea i i. Ma tatou vaavaai, po o le a la le mea a le leoleo mamoe lea na fai ia Tavita. A, fua i le tautala o Kavika fai mai o lona leoleo mamoe lelei lea. O le fesili, o a la mea na fai e le leoleo mamoe lea ia Tavita? Pei o le ituga lea ma te fia talanoa atu ai i le the other side of the story. A, lea la taumafai foi lele e molimoli atu ai foi se maua faasoa i lenei taeao. Ia ma le tino Keriso mo tatou uma, tatou uma e include ai i totonu o le o le mea lea o le a ma talanoa atu ai i lenei taeao. Ia ae o le a ma faitau atu tusi, ia, e ono lava fuaiupu faamolemole. Ia, Pastor. O Ieova, o lou leoleo mamoe o ia, e leai se mea ou te mativa ai, na te ave au i le mea e i ai le vaomoa, ou te nofo taoto ai. Na te taitai ia te au i tafatafa o vai e tafe lemu, na te faafoisia mai lou agaga, na te taitai ia te au i ala o le amiotonu, ona o lona suafa. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma au. O lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. E te laulau mai mea i le laoai ma au i luma o e ita mai ia te au. Ua e faauuina lou ulu i le suauu, ua taumasuasua lau ipu, e moni, e mulimuli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Ou te nofo foi i le fale o Ieova i aso e tele lava. Ae vaai ne i ai i le upu lea, o au, o au, pe faaogo ea na tau mai i i le, i le Salamo lea. O le, o ai le faatau i le au lea? O la e tautala Kavika iā ia. E le o tautala Kavika i se isi. O la e tautala Tavita ia iā Tavita. Aisea? Leaga o lea e malamalama i lona leoleo mamoe. Na te iloa lana leoleo, o le leoleo mamoe, le tausia ia. A, ae vaavaai la i ai i, a, fai mai, o Ieova o loʻu leoleo mamoe o ia, e leai se mea ou te mativa ai. Samoa ma le tino o Keriso ma le au faatuatua i le taeao lenei. Afai o e silafia ia Ieova le tautala ai Tavita i i, Le fai mai o Ieova o loʻu leoleo mamoe o ia. O lona uiga e faapena foi oe. Faapena foi le tagata lea e tautala atu. Faapena foi pastor. A, o Ieova o le tatou leoleo mamoe. A tatou iloa la lo tatou leoleo mamoe, le fai mai Tavita ia, e leai ma se mea e te mativa ai. Ua e vaai e? A, e leai ma se mea e mativa ai oe, mativa ai au, mativa ai i tatou uma, pe a tatou malamalama la i lo tatou leoleo mamoe. A. Amen. Ae afai tatou te le malamalama i lo tatou leoleo mamoe, o lona uiga, ia e tatou te mativa. E opposite la le, le, a, le mea lea fai mai e le mativa, pe mau i mea lelei. A e le iloa la le leoleo mamoe lea, e te mativa. A lea fai mai Tavita i, ea, e le mativa. A, e le mativa Tavita, aisea? Ona o le leoleo mamoe lea na te iloa. A. Amen. O le faauluuluga la o le, o le mataupu pei ona avatu, e, e sao le leoleo mamoe lelei. A. Ae o le fesili foi lele e fia fai i le taeao lenei i le leoleo mamoe lelei lea, o le a le mea leoleo mamoe lea na fai ia Kavika? A, Amen. Faapena foi oe lea e te maimoa mai le taeao lenei. Amen. A, o le fesili lena e fesili ai ia oe e fesili ai ia maua. O le a le mea na fai e le leoleo mamoe lea ia tatou? A, pe afai mai lea fai mai Tavita e le mativa i le leoleo mamoe lea. A, Amen. O tatou tilotilo, o lea i totonu o le tala. Yeah. O lea i totonu o le tala le mea na fai e le leoleo mamoe lea ia Tavita, na mafua ai ona mauoa Tavita. E le mativa, e le mativa Tavita i se mea. A, aisea? Leaga o le leoleo mamoe lea, o ia o le provider. Yeah. Mo ai? Mo Tavita. A, ma lona olaga ma lona tagata. A, e leai se mea na mativa ai Tavita. I le a? I le leoleo mamoe lea. A o ai le mamoe? O Tavita. Leaga lea fai mai Tavita, o au, o au, o au. A, ia kau tilotilo la i ai. Po o le a ne gaoioiga a le leoleo mamoe na fai ia Tavita, na, na manuia ai Tavita, na le mativa ai Tavita, o le tele o mea lea i i. Praise the Lord. O lea la ma taumafai foi lele e tau faasoa atu ma tau kopikope atu ona o le tatou taimi. Ae i ai se taimi na e tago foi le faitau, a, tuu i ai oe, tuu i ai au, tuu ai tatou i totonu i i, a, e mafai ona tuu ese Tavita ae tuu ai au, a, e mafai ona tago tuu ese Tavita ae tuu ai au, a, ia ou iloa, Ieova lea, o lou leoleo mamoe, e leai la se mea e mativa ai tagata lea tautala. A, o mea o le tino, o mea faaleagaga, o mea uma. A, aisea, leaga o mea uma o la Ieova ia. A, o mea o le tino, material things, ia, ma mea faaleagaga, a, manuia faaleagaga, manuia faaletino, e te le mativa ai. Faapena uma lava Tavita. A, e le mativa i le poto, e le mativa i le atamai, a, e le mativa i le alofa. Leaga o tagata lea o Tavita e tumu i le alofa. Ae vaai tupu uma lava i totonu o le Tusi Paia e leai se tupu e tutusa ma le alofa sa i le tagata lea. Aisea? Leaga o le alofa faale-tama, a, o le alofa faale-Atua na i le tagata lea. E te iloa i ana upu lea na ua tagi i lona atalii o Apisaloma. A, Apisaloma e, Apisaloma e, e, ka fia oti, ka fia oti e sui ai oe. A, na oti Tavita e sui ai Apisaloma. A o Apisaloma o le matua leaga o le atalii lea o Tavita. A, e le i oti Tavita e sui ai Apisaloma. O ai na oti? Na oti Iesu. Na maliu ai Iesu i luga o le sataua. Le, oi na, le na faataunuu ai upu ia a Tavita. Apisaloma e, Apisaloma e faalua. A, A faalua loa lona uiga o le confirmation lena o se mea. A, lea e tautala ai le Tusi Paia. A, o le lua o molimau e faamaonia ai le tagata gaoi. A, toalua o tagata e faamaonia ai se mea, toatolu. A, mea lea e le faalua na alaga le, a, ia, ia le tupu o Tavita. Pei la o vaavaai i le olaga o Tavita le Salamo lea. Pe faaogo lelei na mention le upu lea, o au, o au, o au. La e tautala Tavita ia ia ia. E le o tautala Tavita ia oe le te maimoa mai, e le o tautala ia maua. la e tautala Tavita ia ia te ia, leaga te iloa ma malamalama ia ai, o Ieova, o lona leo leo mamoe lea. O Ieova, lona leo, leo mamoe lea, e le o mativa ai la Tavita. A tilotilo la i mea ia ua faamalau mai e Tavita i lalo i, a, na manuia ai. A, o le mea muamua, fai mai, fai mai ea, na te, fai mai na te, pasta. Yeah, sorry. Mea muamua ngai ngā. Ai ta te le i oo atu i le vaega lea le tino. Ia, ia, ia saunoa. O te iloa le fuaiupu e lua lena e i ai le vaega lena e te saunoa mai ai. Ia, ia, fai atu ia au, Pastor. Ai si sina tamai mea lea fuaiupu muamua ta te le i mei. Ia, okay, okay. O le manaia ia o le fuaiupu lea muamua. Tusa o i o lo o momoli mai ai ia te i tatou le tagata faitau. Amen. Ia te i tatou lea le tino o Keriso ma le au paia, a. Tatou faitau auiliili ma faitau totoa ma faitau malamalama. Tusa o i lea ua aumai ai se tautinoga. Amen. I le tagata lea o Tavita. Ma se ma lona taunuuga vave. A. Hallelujah. Tusa o lea ua declare e Tavita, fai mai Tavita, o Ieova, o lo'u leoleo mamoe o ia. See, it's a declaration, o se tautinoga. Mai a Tavita, o Ieova, o lo'u leoleo mamoe o ia. Mai la ia, e leai se mea ou te mativa ai. Ia, e koku lau susuga, pei la o vaega ia lea ua e saunoa i lenei taeao. Ia. A pei o lau auga ia view ma lau au ia vaavaai le fuaiupu muamua. Ae le i oo mai mea ia. Ia. O lea ua tautino le tamaloa. Ia. O declaration le mea lea. A, pe a tuu se isi itu. A, la ua muamua tau mai e Tavita ia le, ia le, le mea lea. E mafua ai ona le mativa i se mea. Ia. Ona o ai? Ona o leoleo mamoe lea. Amen. Po o Ieova. A. Hallelujah. A o i la e pei o le mea lea ou te, ou te fai atu ai foi lele. O mea, leaga lea la ua faamatala mai loa la e Tavita. Amen. A, e faapefea, a, e faapefea ona le mativa Tavita? Ia. A, o le a le auala na fai e le Atua na le mativa ai Tavita? A, Amen. Lea la e tautala ai le fuaiupu lea. A, o le tele o mea ia e faamatala mai, le fuaiupu e lua, fai mai, Na te ave au i le mea e i ai le vaomu'a ou te taoto ai. Mea muamua lea. Hallelujah. Ia. A, Ia. O le mea muamua lea o le galuega muamua lea a le leoleo mamoe. A, e fai i le mamoe. A, Ia. E ave a, e ave taoto i le mea o i ai le vaomu'a. Wow. A, O le fesili foi lele e fia fai ai i le vaega lea, a, afai o lea e te maimoa mai ma e faalogologo mai i le taeao lenei, a, toe vaavaai lelei foi lele, a, tatou uma, a, po o, po o se vaomu'a le mea lea e ave ai tatou e le leoleo mamoe pe leai, a, e vaavaai lelei po o se vaomu'a, po o se, pe matua leai ma se vao, a. Ua e faapena isi leoleo mamoe. A, e vaai atu o le gaoa e ave ai. E vaai lea o le gata lena, e vaai atu a na ua fefe. A la la ave ai ai a, e ao atu nga, e tele mea e le ai ai mamoe. Koe le mafai ona taoto ai mamoe ua e a, ua e matuitui. A, a o le o le vao mua fai mai e ave a, e ave taoto ai le mamoe. So e tau la ona taoto le mamoe i le i le vao mu'a, a. O le a le uiga o na mea, a. Ave le mea o la i ai le upu a le Atua, a. Taʻitaʻi le, a, le mea o la i ai le vao mu'a, a, le upu, a, foi lele a le Atua, a. E fafaga ai ina, a. Tau ona aoaoina ai le mamoe, a. Tai pei la o le mea lea fai mai Tavita. Fai mai na te, Ia. Na te, o ai le tautala, e la e faasino ia Ieova, e la e faasino le leoleo mamoe. A, o ai le leoleo mamoe? O Ieova. A, a o ai le mamoe lea e tautala ai Tavita? O la e tautala Tavita iā ia. Na te ave a'u. E le o faapea Tavita na te ave matou i fea. A, koe lele as a flock, o la e tautala Tavita ia na o ia. A, mai na te ave a'u. i le mea o i ai le vao mu'a ou te taoto ai. Amene. A. Ia vaai po o se vao mu'a le mea na e te taoto ai pe leai. A. Po o se vao matua. Ia. Afai o e taoto atu e makuikuia le mea na e te taoto ai. E le o se vao mu'a le mea na ua ave ai oe e le leoleo mamoe. A. Ia ma e iloa ai foi ina, e le o se leoleo mamoe lelei la lea e avea ai. Ia. Ma o le isi, o le isi ata o le mea lea mai i le, i le vaega muamua o le faipule e lua, lea na e saunoa ai, o le auala o le tausiga o le leoleo mamoe, Ia. lea ua tausi ai le mamoe, mai ia e na te ave Ia. i le mea o i ai lea, o i ai le vaomu'a. Ia. Amene. Afai la e le o le vaomu'a le mea lea e taoto ai ia le mamoe, o lona uiga, e foliga mai e tele lava mea. O i la e le atagia ai, e le o se e le o se leoleo mamoe lelei la le leoleo mamoe. O le leoleo mamoe ai mamoe le leoleo mamoe. Ia pei ua pei e opposite side le le leoleo mamoe lelei, ia ma le leoleo foi lena le le lelei. Ia o le isi mea la e i ai i ina Pastor, na e fai mai, ia o le taitai o oe i le mea e te taoto ai, o le ave lava lea oe e te taoto i le mea e i ai le vaomu'a, o i ina e fafaga ai oe. O upu a Iesu ia ia Peteru, e te alofa ia te au. I fafaga au mamoe. Te alofa ia te au. I te alofa ia, fafaga. Se o a mulimuli mai e tausi i au mamoe. O le ata uma la na o le leoleo le i. Fafaga, tausi. Ia, o le mea lona lua, fai mai, fai mai, na te taitai ia te au i tafatafa o vai e tafe e le mu. Vai, na te, na te taitai ia te, ia te, ia te au. Na kau kala Tavita e whanga le, ia ia. E le o mention e Tavita se isi tagata. O la e kaukala a Tavita ia ia. So e faapena foi la tatou i le taeao lenei. Tau ke nofo a tatou ia ma tautala le tagata ia ia ia. Ma vaavaai po o le mea lea e tautala ai le tala ia oe ma au, le mea lea ua ave e le Atua ma, ma Iesu oe e ke, e ke nofo, e ke taoto ai, a, ma e inu ai, a, po o le mea sao lea, po o le nofoaga sao lea, lea ua i ai i le taimi lenei, lea e ke taoto ai, ia ma lea la e inu ai, a, o le nofoaga sao lea, lea ua ave i oe e, e leoleo mamoe lelei. A, o le tele ia o lea la taumafai, a, ia e tafatafa o vaitafe lemu, ia o i ina e inu ai, a. Tatou vaavaai foi la i le ata o le mea lea le Tumu. Na te taitai ia te au i tafatafa o vai e tafe lemu. Ia lea ua silafia uma e le tatou aiga. E, e so o se mea e tafe ai le vai e leai se mea e pe. Ia. A, e lau olaola, e lau usiusi mea uma. Ia, amen. I la lea e, e, o lo o momoli mai ai le loto o le tagata lea o Tavita i lana tusitusiga i le, ia Ieova, o lana leoleo mamoe. E le gata e na te ave o ia i le mea o i ai le vaomu'a, o i le fafaga ai, ae na te toe taitai le mea o lo o i ai le vai e tafe lemu. O le uiga o le faainu ai. Ia. Amen. Ae pei o le manaia lena o le vaavaai atu i le mea lea. Ia, so o se mea e tafe i le vai e leai se mea e pei, a. Ke le vai e i se laau e kua e le e le e lagumea maka E lau usiusi. Ioe, e lagumea maka uma lau o laau. O le a ituaiga laau o lo o ola i autafa o le vai, le mea lea e tafe i le vai. O lo o talanoa i le ola, a. Ia, malo. O le isi mea manaia o le mea lea, a, ona o lea e fai mai o vaitafe lemu, a, o le upu gagaia i ina, a, taitai foi ia te au tafatafa o vai e tafe lemu, a, ae vaai nei i nofoaga faapea, a, e tafe le ituaiga vai faapea, e te le seasea e faalogo e pao le e kafe a le vai. A, mo le flow foi lele a le vai. A, o i o le isi aka lea aumai ai i foi lele, le nofoaga lea e ave oe i ai e le Atua e ke, e ke, e ke gofo ai, a, o le mea foi lele i ai lea, le peace o le Atua. Le i ai le filemu o le Atua. Quiet and peace. Yeah. A, mo kākou uma. Hallelujah. Ua vaai mea ave i oe le mea le leo leo mamoe lelei lea. Lea te auauna i mo kākou auauna i ai. A, e ave kākou la i le mea le nofoaga i ai le filemu, a, quiet and peace. E ave i tātou e, e, e le tātou Atua. Amen. A, po o le kākou leoleo mamoe lelei. A, e kū ai kākou ngā, a, e ke igu ai, e quiet, e filemu, a, e le ei se pāʻo wale, e leai se gogolo wale. Yeah. Ua e isi vai a e, a e vaai foi lele kai pei o lou lakalaka i se mea i se afu ma isi vai, e makuaʻi e lalonga lelei le gogolo o le kafe a le vai. Yeah. A, a le vai le fai mai, mai o le vai tafe, tafe le mu. A, it's quiet and peaceful place. A, ia mo kākou pē o se au koe faapopoga pasta, a. I a tatou vaavaai foi la le atunuu i le i le galuega a le leoleo mamoe le fai mamoe le i le tino. Ia, ia. A, Tusa e silafia lelei e le leoleo mamoe le mea e ave ai mamoe malolo ai. Amene. Pei la o le mea tonu lava lena e saunoa ai. A, e, e, o le mea e kafe le vai e ke mako e lagona lelei le, le filemu o le Atua. Amen. O le galuega la lea le leoleo mamoe i aga mamoe, e na ke saili le mea lea e kafe ai le vai. Ia. E ave i ai mamoe, e makuaʻi malōlō lelei. He knows the place. Ia. Every Le nofoaga. places. A, e iloa le leoleo mamoe le nofoaga lelei. E kaʻikaʻi ai aga mamoe, e ave a, e ave malōlō ai. Ioe. A ai ai, Ioe. a ai i, feigu i, malōlō i, i lalo o le laau lea. Peaceful place. A. Wow. Viia le Atua. Viia le Atua. Ia, o le isi la mea, na te faafoisia mai lou agaga. Ia, vaai la i ai. E makaukia, a. Faafoisia mai e le leoleo mamoe lea. Ia. Ia le agaga o le tagata. A o le fesili, o fea e sa i ai le agaga lea? A. Amene. Pe sa i se nofoaga sesē le agaga lea. A, a o lea ua, o lea ua toe restore e, a, pei o le agaga foi lele la sa le iloa. A, a lea la ua fai mai i, fai mai ua ia toe faafoisia mai lou agaga. A, Amen. Mai le faafanoga o a, le nofoaga lea sa i ai muamua. Ia. A, a lea la fai mai ua ia toe, ia, viia le Atua, o le a le isi mea? Na te taitai ia te au i ala o le amiotonu ona o lona suafa. Amen. Vaai la i ala o le amiotonu. Hallelujah. Na te taitai o ai? Na te taitai ia te au, ua lea foi koe kaukala foi ka vika. Na te taitai ia te au i ala o le amiotonu ona o lona suafa. Ia. A, o le amiotonu, e leai se tatou amiotonu. Ia. A, pei o fai mai le Afioga Paia a le Atua, e leai lava se amiotonu i lalo o le la nei. A, afai foi e i ai se isi, e i ai sana amiotonu pe fia amiotonu, fai mai loa lea o le Afioga Paia a le Atua, fai mai loa lea o le perofeta, o lau amiotonu e pisipisia e pei o le ie o le mai. A, e manogi leaga le amiotonu o le tagata. Ia. A, a o le amiotonu lea pei e mini ai i le fai mai i ka vika. A, o le amiotonu mai le Atua tatou te maua la i lo tatou Alii o Iesu Keriso e ala i lo tatou faatuatua. Ona tau amiotonuina ai lea o tatou e ala i le amiotonu o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. A, a o tatou, e leai se tatou amiotonu. A, o le amiotonu o le tagata e pisipisia e manogi. Ia. Pei ona fai mai perofeta Isaia. A, a o le amiotonu a le Atua, e ala i lona alo o Iesu Keriso. A, ia o le mea lea tau o le amiotonu. A, o le amio sao, o le amio lelei, e complete le amiotonu a le Atua. A o le tagata, ia e pulepule, Ia. e alu momoku. A, Ia, o ai na tatou maua ai? Tatou maua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Lea ua tauamitonuina ai tatou uma, ona o lona alo o Iesu Keriso, ona o lona suafa. Ia pei se mea pastor, a lea la tau faasoasoa i lalo leaga e tele mea ia i lalo. Ia. Ia, a fia faasoa mai foi i isi mea ia, ia ona tuu atu lea i lau susuga, a. Fai mai loa laia, E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma a'u. Ia. O le a sau... Ia, o lea la fai mai Tavita, a, fai mai Tavita, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti. A, o lea fai mai ai Tavita, ou te lē fefe lava i se mea leaga. Aisea? Auā o lea silafia e Tavita, o lea e o ma le leoleo mamoe lea. Ia. A, Loa e vaai mau mea o le leoleo mamoe, a oo ina tuli le lafo foi lele kulikuli i luga o mauga, a, ia e o la i mea faapea. A, o lona uiga, o, o, o Kavika, o, o lea na i luga i i i le mea faapea, o le vanu o le ata o le oti, lea sa i ai Kavika. A, ae fai mai ia, sa le fefe, sa le fefe i le ata o le vanu o le oti lea e vaai atu i ai. A, Moaga lea tautala Kavika, o ia o le mamoe, o au, o au, o, a o Ioga o lona leoleo mamoe. O la la tautala Tavita foi lele, o ia o le leoleo, o ia o le mamoe. A, a lea fai mai, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe ai i se mea leaga. Aisea? Leaga o lea e o ma le leoleo mamoe lelei lea. A, ua vaai le manaia o, o, o upu a Tavita. E faapena foi la tatou. A, afai o na e te ui ma e savali i le vanu o le ata o le oti, a, aua te popole, a, ia e malamalama i le Afioga ma le, a le Atua ma Lana upu, pei ona fai mai Tavita, e le fefe ai se mea leaga. Aisea? Leaga o la e iloa lelei lava e Tavita, o la e mulimuli atu i ona tua le leoleo mamoe lelei. Ne i a? Ne i te i ua e pau le vanu. A. Ae faafetai, o la e iloa lelei ia Kavika, lea lea mulimuli atu lava ia, ia lana leoleo mamoe lelei. Ia, o tele foi o isi mea, a, ua tele na tulei i lalo e leoleo mamoe, mamoe i lalo o le, a, mea faapena. Tausi tausi lava le, le lafumoa ma le lafupuaa a isi tagata, ia, Alu fua le puaa, alu fua, a. Alu ma ave moa tailua i totonu o lana ato e ave e fai ai latou suamoa ma lana fanau. A, ia mea faapena. A, ia Pastor, pe i ai se mea e te fia saunoa i ai i le vaega lea. Ia, na ua manino le, o le, o le mea foi lea o, e moni ma faamaoni le faasoa nei taeao. Na matuai malamalama lelei Tavita i le faamalumalu o le aao o le Atua o feagai ia ma. Ae pei foi la o le galuega a le leoleo mamoe i le mamoe. E matuai iloa lelei lava e le mamoe le malutia o ia i sea, i lalo o le faamalumaluga a le leoleo mamoe. Amen. Ia, lea la e fai mai ai le tagata o Tavita, e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata, manatua o luga ifo le fai mai e na te ave i le vaomua, Ia. e taitai le vai e kafe lemu, ae sau i lalo fai mai, e ui lava na ou savali i le vanu o le ata o le oti. Leaga lea na e faatasi mai au. Ia, ia. O lou mamalu, o lou matautia, lea na ou saogalemu ai. Pe a fua i nisi upu laka mai i le tusitusiga a le tagata o Tavita. A. I lalo o le fuaiupu lea ua oso mai ai. A. Ioe. Ou te le fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma au. A. Ia. Ia, sau loa le faaiuga o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. Wow. O lau laau ma le tootoo. O mea ia lea tautala ai Tavita ia e fai mai o mea e faamafanafanaina ia. A. O vaai la ia i le lelei tele o le a. Foi lea o le leoleo mamoe lelei. A. O uiga o le tootoo lea, ia o le tootoo ia e mafai ona faaaoga foi lele e lave mai ai le ua o le mamoe pe a tau pau i o. Ia. Ia, e le isi pito e e tui ai le mea ma ai foi lele e tui ai le mamoe ina aua ne i alu i tua ae alu pea i totonu i i le a. Ia. le solo lea. E lua la mea i le tui foi i le tootoo o le leoleo mamoe, e faaaoga le au, toe faaaoga le siusiu. Ia. Siusiuga e i ai le meaai e, mea maai e tui atu ai le mamoe, ia oso mai lea o le mamoe i totonu. Aua ne i alu ese ma le bag lea e o faatasi lava i le taimi e tasi. Hallelujah. Ia, viia le Atua. E te laulau mai mea i le laoai ma au i luma o e ita mai ia te au. Ua e faauuina foi lou ulu i suauu ua taumasoasoa lau ipu. Ia, lea la le fuaiupu e 5, a. Fai mai, e te laulau mai mea i le laoai ma au i luma o e ita mai. A, manaia o le mea lea. A, Kerisiano ma le tino Keriso o lenei taeao fou. A, ia, e silafia mo tatou iloa ma malamalama lelei i lo tatou leoleo mamoe lelei. A, o ia na te faia uma ai mea ia. O ia o le provider. A, mea uma ia lea ua fai e le leoleo mamoe lea, ina ia manuia ma ola le mamoe. A, leaga o le mamoe o le mamoe a ia. A, lea la matuai tausi faalelei e le leoleo mamoe le mamoe lea. Pei o oe na e te maimoa mai ia ma maua foi. A. Amen. Ia ko ai le soifuaga nei. A, pe afai o lea tatou te stick pea ia Iesu Keriso ma le Atua i le faaolataga. Tele o tagata lea ita ia oe. A, moni ma faamaoni. Tele o tagata e faifai, a, e faifai upu ia oe. A, e taumuimui ia oe. Latou te faia ou tala o le a, o le a, o le a, o le a, o le a. Ae aua te popole. A, aua te popole fua i tagata faapena ma tagata faifai. Leaga lea ua uma ona tau mai e le Atua i totonu o Lana Afioga. A, lea fai mai, fai mai na te, e te laulau mai mea i le laoai ma au i luma o e ita mai ia te au. Ia, na, a, o e tagata ia ita mai ia oe. Ia, na e tausami lelei ia oe ia le tele o le faamanuiaga a le Atua na ia oe. Aua te popole, a, te faapena mai ia ia oe, a, ma ita mai ia oe, a, ia ma fia aai ia, ia la e tele au meaai, a, ia a tufa i se mea lelei, tau i ai le lelei o ai, o le Atua lea te auauna i ai, a, ave i sina mea pe a lava, a, a o lea ua e talitonu ma tatou faalogo i le upu a le Atua, i mo ituaiga tagata la faapea, a, tagata ita mai, a, mai e te laulau mai mea i le laoai ma au i luma o e ita mai ia te au, ua e faauuina lou ulu i le suauu. Tasi la lea mea. A, tasi lea mea na fai e le leoleo mamoe ia Tavita. O lea, o le faauu. Faauu le ulu i le suauu. A, ia moni ma faamaoni lenei taeao ma lenei itula o le aso. A, o oe o le tagata ua faauuina i le suauu. Faauuina i le suauu manogi. A, tilotilo le ituaiga faauuga lea e fai i i. O le a le mea lea e faauu ai? E faauu le ulu. A, a faauu tupu o Isaraelu, e sasaa, e faauu lava le ulu. A, e sasaa le suauu i le ulu. A, o tatou iloa la ia, le, o lea fai mai o, o a foi o, o Tavita o le tupu. He's a king. A, lea fai mai e faauu lou ulu i le suauu. A, tatou uma, a, fanau a le Atua, leaga lea ua fai mai o tatou o tupu ma ositaulaga. A, o mea ko tatou le fanau a le tupu, e faauu foi la tatou i le faauuga lea e faauu ai Tavita. A, e le faapea na o Tavita e faauu lona ulu i suauu lea. Le faauu ai foi oe lea e te maimoa mai ma e matamata mai le taeao lena, e faapea foi maua ma tatou uma. A, e faauu, e faauu i le a? I le suauu e faauu ai le tupu. Amene. O fea mea e faauu ai? Faauu le ulu. Ia. E le faaua le tauau, e le faaua vae ma lima. Ia e mautinoa lelei, le fai mai o le suauu a, o le, o le ulu i suauu, o le suauu lea e faauu ai le ulu o le suauu manogi. A, a faauu le tupu, manatua e, e, e tolu ituaiga suauu. Tasi lea mea ia silafia, a, e tolu ituaiga suauu. A e vaai la ia, a grind la le ulu i atunuu la i o, A, e alu alu lava malolo. Ia utu loa le suauu muamua. Toe faaopoopo le weight i luga, alu le grind lona lua. A, alu alu lava uma, utu le suauu lona lua. Toe faaopoopo le weight i luga o le mea lea e grind ai le, le, that's the last one, e faatolu. E faatolu ona grind ia le olive i le taimi e sue ai le suauu. Ia e manatua Samoa ma le tino o Keriso ma le au faatuatua i le taeao lenei. E tolu foi le atuaiga suauu. A, o le a le suauu muamua? O ai e faauu le suauu muamua? O le tupu. A, o suauu muamua le grind. Manatua le fai atu e tolu ituaiga suauu. E faatolu foi na grind le, a, le olive, a, le uu. O le uu muamua i le viliga muamua, o le suauu na e faauu ai tupu. A, lea la e faauu ai oe, leaga e fai mea sasaa ai, e saa le ulu. A, o le uu lona lua le taimi lea e grind lona lua ai ia le, ia le suauu, o le suauu na e faaaoga ai totonu o le malumalu e ola ai moli o le malumalu o le Atua. That's the second one. But the third one, o le taaviliga ma le o le suauu mulimuli, o le suauu na, o le e a foi, le faa le le uu ai vae ma anoint ai tagata mamae. A, suauu na lea na faaaoga e le tagata foi lele i o i, a, i fea, i le ala i Samaria. A, suauu na lea na faaaoga e le tagata na, lea na faasuauu e le tagata lea na fasia i le auala. A, a le suauu muamua e faauu ai tupu o Isaraelu. A, ia ma le tupu o tupu, o le aka mai le lagi, o le aka o le lagi le aka lea. A, a le suauu lona lua, suauu na le ola ai ia Lamepa i totonu o le malumalu o le Atua. Ae tilotilo le suauu lea, o lea ua ligi i luga o le ulu. O le tupu. O ai? O Kavika. Ua uma Kavika. O ai la lea ua ligi ai le uu lea? Leaga ua i luga o lou ao ma o maulu. A, le suauu lea. Aisea? Leaga o tatou o alo o tupu. Tatou o le fanau a le tupu. A, ia viia le Atua i lenei taeao fou. Ma e tau mai sia mea lea ua ma faasoa atu ai. Leaga e tau ona faauuina ai tatou le suauu lea. A, ia, o le a le isi vaega, ua taumasuasua lau ipu. Ua e vaai i ai. A, ua overflow lau ipu. A, ia, i faamanuiaga ma mea uma. A, tu mai le itu faaletino, ua tele, ua e manuia. Tu mai le itu faaleagaga, same as that. A, faamanuiaga a le Atua ma le faauuga a le Atua, laua iā oe. Aisea? Ona o le suauu lea. A, muamua liligi atu le suauu lea iā oe, ae liligi i lou ulu. A, you are the king. A, e viia le Atua i lenei taeao, lea ua taumasuasua lau ipu. Ua le mafai e lou tagata ona taofi le faauuga lea. A, ua masua, ua tafe atu. A, tafe atu ma ia maafia atu ai ia isi uso a tagata ma le isi au kerisiano ma lou aiga. A, mai a, e pei o le mea lea na faauu ai ia, ia, ia Mose, a, Arona, a, ma le suauu ua liligi ifo i le ulu, ua tafe ifo i le ua o le ofu, ua susu mai le ofu. A, o le a la ka lena mea? Amata mai lava i le ulu o le tupu, tafe ifo i le ua, tafe ua susu uma ai lava tagata. A, include ai tatou uma lea i lalo o le Ekalesia a Keriso. A, tafe mai luga manuia, tafe mai lalo. A, o le isi vaega lea i i, fai mai, E moni, e mulimuli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola, ou te nofo foi i le fale o Ieova i aso e tele lava. Vaai la i le manaia o le, o le iloa lelei e Tavita o lona leoleo mamoe lelei, o ai, o Ieova. A, lea fai mai, e muli Muli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Ua ave lea i mea la i le mea lea maua ai Kavika, ea, e mulimuli mai le agalelei ma le alofa iā ia, a, i aso uma o lona ola. A. Hallelujah. Fai mai loa laia i le faaiuga o le, o le faitau, Ou te nofo foi i le fale o Ieova i aso e tele lava. O lou silafia ma lou malamalama lelei i lou leoleo mamoe, e te le mativa ai. A, a o a mea ia pei ona ma faasoa atu i lenei taeao, mai e leai se mea ou te mativa ai, a, na te ave oe i le mea o i ai le vaomoo, a, na te ave oe i tafatafa o vaitafe e le mu, a, vai le tele o mea ia e faamalaulau mai, a, fai mai e, e te le popole pe a e savali i le vanu o le ata o le oti, o le oti, aisea? Leaga lea e te lua o ma lou leoleo mamoe. E leai lava la se mea e te popole ai fua. A, ua ou vaai i galuega a le leoleo mamoe lelei. A, o lea e fai ia oe lea e te maimoa mai ma maua foi. Afai o lea na fai e le leoleo mamoe lea ia Kavika, ua ala fautaasi. A o tatou o le Ekalesia a Keriso, o lona uiga ea o le a tuulafoai e Iesu lana Ekalesia, a, ina ia pauu le vagu lea e fai mai Kavika i e le fefe ai. Aisea? Leaga o la na o ma le leoleo mamoe lea. Tusa nei a ma tatou. E i ai taimi tatou te ui ai i vagu ma, a, tatou te o i lalo ae i luga. Ae aua te popole. A, ia e iloa, ia e malamalama, la e te lua o mai ma lou leoleo mamoe lea. La e te lua o ma le Atua, la e te lua o ma Iesu Keriso. A, aua e te popole, aua e te popole i mea leaga. A, aua e lamalama mai mea leaga, e faaosooso mai mea leaga ia te oe. A ia e iloa, la e te lua o ma le leoleo mamoe lelei lea. A, aua ne i galo ia te oe, la e te lua o ma le leoleo mamoe lelei. I taimi uma, i aso uma o lou soifua ma lo ma ola, a o tatou auauna ai pea i le Atua i le tino lenei. O le isi mea lea e le fai mai ai, fai mai na te, na te laulau mai au meaai. E te le oge meaai. A, te le, e te le fia ai. A, e fia ai le tagata foi lele la e ita mai ia te oe. Ae te le fia ai. Aisea? Leaga la e laulau mai, la e faasoasoa mai e le Atua au meaai i lea aso, Amen. ma lea aso, ma lea aso. A sau i nei e ai le moa falai, ia, enjoy, fai le tatalo, tali le sua. A, ae sau taeao ua sau le elegi po o le a, tatalo, tali le sua. Aisea? Leaga o le meaai na e tatau ma le aso. O mea na, lea ua laulau mai e le Atua mo oe taeao. A, aua e te faasea, aua ne i e e ma fai atu i le fafine, e, ka le lava au kiga gutu, ua upu ngā isi. O ia kiga lalo gutu ae le faafetai i le Atua. A. Ia, o le isi upu lea e manaia le i, fai mai, fai mai na te faamafanafanaina. Afai o e maalili ma e malulu, a, sau le leoleo mamoe lea. Aisea? Leaga o le leoleo mamoe lea na te faamafanafanaina oe. A, o a mea na e, e le o mafanafana ai lou loto, o lo o atuatu vale ai lou loto, sau la i le leoleo mamoe lea. A, leoleo mamoe lea fai mai ai Tavita na te, na te faamafanafanaina ai au. Faamafanafana le leoleo mamoe lea oe ma au ma i tatou uma. A, o le isi vaega manaia lea e pei ona, a, fai mai, na te faauuina lou ulu. A, sau ia Iesu. Sau se i faauu oe e le kupu. Ona a lea? Ona avea lea o oe ma atalii ma fafine o le tupu. Ia ona e tumau ai lea i le fale o Ieova i aso uma o lou soifua, ia ma sou foi ola. Ia ma le agaga faaaloalo Pastor, tuuina atu i lau susuga pei o le mea lea lea ua ou faamalaulau atu e tau taoafa'i ai foi ta faasoa nei taeao ma le agaga faaaloalo. Malo, faasoa. Malo foi le tufa i lau susuga i le toeaina. Te iloa lea ua lamalama faaiu le tatou ia ae viia lava le Atua. O le isi lea mea lea ou te fia faasoa i lenei taeao e le i faaiuina le tatou polokalame ia o le fuaiupu lena e tolu na te faafoisia mai lou agaga. Ia. Mai lona faa-Peretania, He restores my soul. E vai upu o le tagata. Ave i le vaomu'a, taitai i le vaitafe lemu. Aisea? E toe faatumu ai e le Atua le galala o le mamoe. Po o le leoleo mamoe i le mamoe. Amene. Lea le fai mai loa Tavita i i, Na te faafoisia mai lou agaga. O oe le Atua e te faatumuina le galala o lou, o lou agaga. A. Mai le na te taitai ia te a'u i le ala o. o le amiotonu ona o lona suafa. Aleluia. O ai e faia le galuega lea? E fai e le leoleo mamoe. I le mamoe. Lea la e i le ata lea aumai e Tavita i i. Ah. Ua matuai manaia tusitusiga a lenei tagata o Tavita. Ah. Tilotilo foi lea i lalo o le fuaiupu e 5. A tatou vaavaai foi la i le fuaiupu e 5 e pei ona e faasoa Leatinuu. E matautia lava le Atua, a, po o le leoleo mamoe lelei lea. Praise the Lord. Talanoa i le tagata o Tavita. O le a le mea lea ua ua fai e le Atua i, o lea ua, o lea ua host le Atua i. A le fai mai Tavita, e te laulau mai mea i le laoai ma a'u i luma o oe i tamai ia te a'u. O ai le laulauina meaai i luma o le laoai? I luma o ai? I luma o tagata ia e fai mai Tavita ia e E ika mai. E ika mai, a. Au lokoleaga ma le au faifai ma le au a. A o Ieova, leoleo mamoe. Ia o se faamalosi foi ngā mo kākou a. Ia, viia le Atua. A se mea ke popole ai. Lea olo i ai le tatou leoleo mamoe, o ia o lo o fafaga ia te i tatou. Ia. O ia o lo o laulau mai mea lelei i lou laoai. A. E vaavaai lava mata le lalolagi ma tagata o lo o faifai ia te oe ma tagata o lo o taumafai e toso oe i lalo, ma tagata o lo o ita mai ia te oe. Ia, ae faasoasoa mai lava e le Atua le manuia ia te oe, a. Ae vaavaai mata le lalolagi. Ia. E siitia lava oe e Ieova ae vaavaai uma mata le lalolagi. Aua le fai mai, e te laulau mai mea i le laoai ma i luma o e ita mai ia te au. Ua e faauuina lou ulu i le soia, ua uma ona e faasoa i ai. Laulau mai meaai, e faauuina e le leoleo mamoe. Faamafagafaga. Le isi la mea maia lea i i, tau masuasua le ipu. Ua overflow. My cups overflow. Amen. Oh. Le tagata la e nofo i lalo o le mamalu o le Atua. Le tagata la e taʻitaʻi e le Atua po o le leoleo mamoe. Manaia tele. Oh. Amen. Pei o nai vaega ia o toe fia faasoa atu ai, a ua matagofie lava le faasoa foi ma le tufa i lenei taeao. Ia, e tuu atu loa i lau susuga mo le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, viia le Atua Pastor, manaia tele le mataupu lea. Ona a tatou vaai i le mataupu lea, e le o tautala a Tavita foi lele i se isi tagata ese atu. Tusa o lea o tautala a Tavita ia iā ia. A, ma lona iloa ma lona silafia, o le Atua lea, lea ua taʻu e ia i le tusi lea o le leoleo mamoe lelei. A, tatou vaavaai la pei foi ona ma faasoa atu foi lele i mea po o galuega a le leoleo mamoe lea na fai ia Tavita. A, ia, ae manuia ai Tavita. A, Amen. O mea uma ia na fai e le leoleo mamoe lea ia Tavita e le faamatala mai i. A, na te ave au, pe na na avea au, na ia avea au, na ia faamafaga mai a au, na ia faauu au. A, o ai la e fai? O le mea lena a le Atua lea, po o le leoleo mamoe lea, lea na fai ia Tavita ma lona olaga. A, na manuia ai le olaga o Tavita. A aumai la i lenei taimi o lo outou soifua foi ma malola ai ma tatou, tatou augatupulaga. Tatou tilotilo la i mea ia. Afai o mea ia na fai e le Atua ia Tavita, so e mafai foi la ona fai e le Atua ia oe lea e te maimoa mai ma maua ma tatou. A, e mafai foi ona fai e le Atua all of us. A, pe a tatou malamalama lelei i le olaga o Tavita. A. Aleluia. E mafai foi la ona tatou faia le olaga pei le olaga o Tavita. Ia, faamanuia mai foi lea o le Atua ia tatou ma na ia tapena ma leoleo ma tausi tatou i mea uma ia. Amen. Amen. E fa, mea ia na fai e le Atua ia Tavita. A, e na manuia ai a Tavita. A, ona o le usitai ma fai le mea e le finagalo i le Atua. Ia, faapena foi la tatou. Ia, atonu e, atonu e maua se faamalosi agafaleagaga foi lea matagofie tele i lenei aso e faamalosia ai oe. Ia, e faamalosia ai foi tatou le upu a le Tusi e tupu le faatuatua i le taulogologo. A, ia o le taulogologoina lea e ala i lana upu. Ia, atonu e le o i ai se atoa ia maua ma i le ma faasoa, le tatalo. Ia agalelei atu le Agaga Paia o le Atua, ia faaatoa atu ma faamalamalama atu oe i lenei aso, ia e uiga i le upu a le Atua, ia e faapena ona tapenaina ai pea tatou i le tatou savaliga ma le tatou malaga faaleagaga, aua tatou te le iloa le taimi, le aso ma le ituaso, ia e faafuasei mai ai le atalii o le tagata, ia a o tatou tapena ma sauni ia i lea taimi ma le aso. A o le taimi nei, o le a faagata mai ai i i le tatou polokalame, ia maua foi se isi soosooga o le tatou polokalame a taeao, ia pe a tatou aulia faatasi le alofa ma le agalelei ia o le tatou Atua. A o le taimi nei, ia o le a ou faia se tatalo ia e faaiu mai ai le tatou mataupu. Ia, Ieova e le Atua o le matou Tama, ua maea nei le galuega e le atoatoa au auauna. Ia Tama fesoasoani mai lou Agaga Paia, ia faamalamalama i finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata la, aemaise o lau Ekalesia nei. Taeao fou Tama, ia alofagia lenei feau ma lenei savali, ia ia manumaloina se agaga mo lou malo e ala i lau upu. Ia sili o ia mea uma, ia faamalosia ai le tino o Keriso. Ia agalelei mai lau afio i lenei aso e upu ma matau tala i ai ua le tusa ma lau faafofoga Tama, ia e faamagalo mai i maua o au auauna. Faamanuia foi le susuga ia Pastor Mike le tatalo ia foai le poto i lau auauna ia faapena ona faalautele ai lona faleie aemaise o lenei auaunaga ina ia laveaiina si o matou atunuu pele o Samoa, aua ne i gata i totonu o le Aotearoa nei, a ia faapena ona oo atu i tuluiga uma o lenei lalolagi, ia ina ia faaolaina nai o matou tagata ma lenei foi auga tupulaga. Tama ma tatalo faamanuia susuga i le faafeagaiga ma lenei Ekalesia, manuia lenei maota ma lenei malu, faamanuia lenei potu i ai o au faamanuiaga Tama, ia i lenei itula o le afiafi. Tama ia agalelei mai lau afio i toe taimi, toe polokalame o lenei aso, ia faatasi mai lau afio i mea uma, ina ia tele ma maualuga ai se viiga o lau afio. Faamanuia lenei atunuu, faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa, faamanuia foi Isaraelu ma Ierusalema, ae faamagalo foi matou au auauna, e ala lea i le toto paia o lo matou Alii o Iesu Keriso. Matou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Amen. Ia, mai ia te au nei le atunuu ma alofa mafulu, faapea foi le susuga ia Pastor Mike Pureta, ia ma te faatofa atu Samoa, ia i lenei itula o le aso, tofa soifua Samoa.